Matshudeni vho no khou thoma na ṅwaha wavho wa ngudo fhaḽa UNISA vho hanganea vhukuma ṋamusi. It's a matter of time that the responsible people must come here, like the registrar of this institution, because he's failing to come to the students. What is he doing? He sent his lower subordinates to come and attend to the crisis of the students. Musi u sathu fhela na ṅwedzi ṅwaha muswa wa ngudo wo thoma, vharangaphanḓa vha matshudeni vho imisa tshumelo afho khamphasini ya Sunnyside. We were in a meeting with the management. They've agreed on the extension of the registration, which they will communicate the dates through the website of the institution. So currently, all issues are not resolved because we are saying to them, ukuthi, they must make sure that everyone is registered. They must process each and every application which was sent to the institution. They are saying to us, ukuthi, they are on top of it. They are still going to meet as management and discuss it, and they going to give us a proper feedback. There are a lot of burning issues in the university. Firstly, it's issues of registration. It's not practical that students are told that registration will be closed today on the 3rd of February, whilst many students have not even been given acceptance in the university. Zwi tshe zwo ralo, vhagudedzi ḽa UNISA vho humbela pfarelo kha khaedu iyi nahone vha ri vha khou ranga nga u dzhielesa nzhele nyambedzano na vhurangaphanḓa ha dzangano ḽa matshudeni. It's very unfortunate what has happened at Sunnyside campus today. Ideally, one would have preferred a situation where those students who came to campus to finalize their registrations today are allowed to do so, even when we are processing the request from the students. For that regard, we want to apologize profusely as a university for the inconvenience we have caused the students. But we want to assure everyone that this matter that has been raised around the extension is currently being processed through the university. What people need to appreciate is that decisions of this nature need first to be processed by the formal structures of the university, in this case the management committee, which is seized with this matter. And once finality has been reached, we will then communicate to the entire university community, including all the stakeholders. Zwikhala zwi re hone zwa matshudeni vho no khou ḓiṅwalisela ṅwaha wa u thoma ndi zwa tshivhalo tsha 45,000, zwikhala zwine zwa vha hone hu tshi katelwa na matshudeni vha maṱiriki vha ṅwaha wa 2022. Honeha hu ri gemo ḽine vhagudedzi ḽa UNISA vha khou ṱoḓa u ḽi swikelela kha u ḓiṅwalisela ndi 376,000 kha uno ṅwaha.